Duniyar endilla hodún ót bóut taajjub gas, ze gasgúnore dekíle gom gom manúic foijjonto taajjub ói zagói. Nombor 10, Sokotra dragon gas. E Sokotra dragon gas ún endilla hodún gas, ze gasgúnore dekíle manúic ókkol beca beci taajjub ói zagói. E gasgúnottún haçile taajjub endilla hodún kinnele, e kirgin dekíle manúic ókkolor roktor moton lage. E gasgúnore dekíle aró endilla cúndor lage de, ze honó kiyé sáñzai diye fán lage e gasgúnore haçiyóre. E gasgúnor nam dragon gas raikké de, e gasgúnore haçile ze liquid gín lal lal roktor moton bair ó, ínolla bóliyóre dragon gas raikké de. E gasgún beca beci Yomanor uggúa dhiyar mazé asé. E gasgúnore dekíle aró sátinna lage, oinno gas ókkolottu aró beca beci forók e gasgún. E gasgúnor sobse taajjub hotá óilde e gasgún cót cót bosór lóti basi tái fare. E gasgúnottú rong toiyari goré ar kessú ocúd toiyari goré. Nombor 9, rainbow eucalyptus. E rainbow eucalyptus gasgúnore dekíle endilla lage de Allah taalaye e gasgúnor uore cúndor beggín dháli diye fán lage. E gasgúnor zendilla nam rainbow hoiyóre, e rainbowr moton e gasgúnor mazé dhoilla bodhoilla rong loiyóre beca beci cúndoijjo hodún gas duniyar mazé. Zendilla dónu dile dhoilla bodhoilla rong dahá za dónur mazé, e gasgúnor mazé dhoilla bodhoilla rong dahá za, lal, oloidda, dhoilla bodhoilla ail rong ókkol dahá za. E gasgúnore dekíle aró endilla lage de dhoilla bodhoilla rong diyóre artist ókkole añki diye fán lage e gasgúnor mazé. E gasgúnore hawos toiyari goríbolla bóliyóre bebohár goré beca beci. Nombor 8, baobab gas. E baobab gasgún ettór ó de beca beci dhoóñr bicál gas ó duniyar mazé. E gasgúnore life tree, zibonor gas endilla hoói táke. E gasgún beca beci táke de Afrikar mazé. E gasgún zettór bicál dahá zar, e gasgúnor mazé dhurung asé. E dhurungor mazé házar házar litar faní ókkol zomiyóre táke. E gasgún usol aró lamba lamba de endilla yó dahá za, beca beci bosór basi tái fare e gasgún. E gasgúnor gula de sálore háiyo ar ocúd toiyari goré. E gasgúnore aró duróttu tái dekíle endilla cúndor lage de, gasgún uldho ói táikke fán lage, cíñor uore mikká nán lage. Nombor 7, jabuticaba. E Brazilor gasgún beca beci céra hodún gas duniyar mazé. E gasgúnor handho óilde endilla, e gasgúnor fatar mazé, thilar mazé gula dóre de noó, dhairek gasor mazé sorasori gula dóre de gujjat foijjonto. E gulagúnore dekíle aró anguror moton lage. E gulagún diyóre beca beci mozar jus ókkol toiyari goré. E gasgúnor gulagúnore duróttu sai sailé endilla lage de beca beci zolzol ar beca beci cúndor lage, sosokkiya ói táke. Nombor 6, wisteria. Wisteria gasgín óilde asóle hodún lota gas, e lota gasgínor mazé beca beci cúndor cúndor ful ókkol dóriyóre lotki lotki tákile beca beci cúndor lage ar lotki lotki cúndor gorí dóre. E gasgún beca beci mochúr de, e gasgúnor mazé ze fúlgún fúçe, ínolla bóliyóre beca beci mochúr, manúic ókkole beca beci sine e gasgúnore. Zettót mazé e gasgúnor mazé bainna rongor fúl ar sáda fúl ókkol fúçi táke, beca beci cúndor lage e gasgúnore. E gasgúnor tolottú zodi tuñí áñçi zó de dekíle tuáñtte beca beci cánti fil óibo e fúlgúnore dekíyore ar kúcbu fúñi fúñiyore. Nombor 5, the president gas. E bicál boro president gasgún Californiar mazé beca beci táke, Californiar baganot. E gasgún prai 247 fit lóti lamba ói táke. E gasgún duniyar cúndor gas ókkolor bútottún uggúa taajjub gasor bútore cámil asé de endilla gas. E gasgún namore president hoi dhake de, beca beci usol, beca beci cúndoijja loi ar beca beci din basi tái fare étalla bóliyore. E gasgún endilla basi tái fare de 3000 bosór lóti ói giyé de endilla gas foijjonto aijjó basi asé. E gasgúnore dekíyore tuáñtte zodi bála fil óiye de ói tákile comment goríyore good lekó. Like goitté bilkúl no foráiba ar video gán share goríyore oinno zonoreyó dekár cúzuk gorí diba.